Tous les éléments composant l'univers, les galaxies, les amas de poussière, les astres, s'éloignent les uns des autres, inexorablement. Un peu comme nous. Et quand deux étoiles sont trop proches, et que l'une d'entre elles explose, il arrive qu'elle condamne l'autre étoile à errer sans trajectoire dans l'univers. On les appelle les étoiles vagabondes. Ça fait maintenant plus de 10 ans que je vis sur les routes, à dormir à droite à gauche, sans penser au lendemain. Je fais tellement de concerts que ma vie privée c'est devenu un entracte. Et j'ai fini par me retrouver seul. Je peux pas rester en inaction plus d'un jour ou deux, parce que c'est le moment que choisissent les mauvais souvenirs et les pensées sombres pour s'infiltrer dans mon crâne. Parfois j'en laisse entrer quelques-unes, au compte-gouttes, juste pour les disséquer, voir si je peux les regarder en face et les figer dans mes textes. Mais faut pas se laisser aller à ça trop longtemps, parce qu'à force de contempler la noirceur, on finit par s'y perdre. Aujourd'hui, j'ai pleuré dans les bras de mon frère. C'est arrivé comme ça, sans prévenir, entre deux blagues anodines qu'on se dit pour combler le vide. D'abord, il a pleuré lui, d'un coup, sans bruit. Ça ressemblait au soupir d'un vieux ballon de foot crevé sur lequel on marche sans faire exprès. Peut-être qu'aujourd'hui le vide était trop grand. On va comprendre. C'était pas un jour si différent des autres pourtant. Il faisait même plutôt beau. Et puis c'est pas son genre à lui de chialer. Surtout qu'il en a connu d'autres dès aujourd'hui. Et des sacrément moins roses, ça je te le dis. Enfin bon, il a pleuré. Et moi, j'ai pleuré de le voir pleurer. C'était comme un barrage qui cédait en lui. Un magma de sentiments déformés à force d'être foulé, qui déferlait sur moi. Une putain de vague de vomi brûlant qui te paralyse la gorge. Et puis te soulage quand tu le craches enfin. Aujourd'hui, j'ai pleuré dans les bras de mon frère. Et c'était mieux que rire. Ça faisait plus d'un an que j'étais censé enregistrer mon 3e album. Et toute l'équipe comptait sur moi. Mais j'arrivais pas à m'y mettre. Alors j'ai fait ce que je sais faire de mieux. Fuir. Le plus difficile dans la création d'une nouvelle œuvre, c'est le premier trait. Celui qui vient troubler l'équilibre de la page blanche. Celui qui, en choisissant d'être, assassine une infinité d'autres réalités. J'essaie pas de me cacher derrière des métaphores. Mais il y a certaines vérités qu'il faut contourner pour les effleurer au mieux. C'est précieux une vraie souffrance, vous savez. On y tient comme à un trésor. On la protège des regards intrusifs. On l'admire en cachette, de manière possessive et honteuse. Et on est fier d'y survivre. Une vraie souffrance, ça s'expose pas à la lumière crue et vulgaire de l'explication factuelle. Surtout pas. On pourrait l'abîmer, la désacraliser, la rendre banale et sans attrait. En guérir même. Non. Une vraie souffrance, ça se sublime. Et ça se distille au compte-gouttes, au détour des mots. Pour les chats crevés qui raccrochent ces bribes de douleur à leur propre souffrance. Pour ceux qui n'écoutent pas avec les oreilles.